Eat your breakfast, young lady. Čakam, da se pa sposelje. Pa malo se sončam. Voda sa bom. Are we ready? Ja. Tale avto nas kar sam pele k babici. Živjo, miška moja, a? Čuču. Babi kuha. Super sestrična. Kolega, ta pa malo počiva. Tole je bila pa kar kriminalka. Sem takoj začel nehat zehat. Začel nehat?